Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā yesaññatthāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva kho suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittamattano ujukamakaṃsu; sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā; te caranti suddhā vimalā cakkhumatā, sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ; pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanupassāmi yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ pahitattā samāhitā, puthū sīlava sallīnā lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Taṃ sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Āgā pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā vesālā sahatacchakā. Kambalassatarā တရားအကုန် ပါရာက သဟ ညာတိဘိ ယမုနာ ဒတရထဿ အာဂုနာက ယသသိနော ဧရာဝဏော မဟာနရော သောပါက သမိဋ္ဌံ ဝနံ ယေ နာဂရာဇေ သာသာ ဟရန္တိ ဒိဗ္ဗာ ဒိဇာ ပက္ခိဝိသုဒ္ဓစက္ခု ဝေဟာယသာ တေ ဝနမဇ္ဇပတ္တာ စိတ္တရာ သုပန္နာ ဣတိ တေသ နာမံ အဘယံ တထာ နာဂရာဇာန မာသီ သုပန္နတော khemamakāsi buddho သန္တာဟိ ဝါစာဟိ ဥပဝဟန္တာ နာဂာ သုပန္နာ သရဏမဂန္တု ဗုဒ္ဓံ ဇိတာ ဝစိရဟတ္ထေန သမုဒ္ဒန္တု ရာသိတာ ਭਾਤਰੋ ဗာသဗော သဋ္ဌေ ဣန္ဒိမန္တော ယသသိနော ကာလကဉ္ဇာ မဟာဘိက္ခာ သုရဒါနဝေဂသာ ဝပစိတ္တိ သုစိတ္တိ စ မဟာရထော နမုစိ သဟ သတ္တဉ္ဇာ ပလီပုတ္တာနံ သဗ္ဗဝေရောစနာမကာ သန္နဋ္ဌိတွာ ပလိသေနံ ရာဟုဘဒ္ဒမုပါဂမုံ သမယောဒါနိ ဘဒ္ဒန္တေ ဘိက္ခုနံ သမိဋ္ဌံ ဝနံ အာပော စ ဒေဝာ ပထဝီ စ တေဇော ဝါယော တထာဂမုံ ဝရုဏာ ဝါရဏာ ဒေဝာ သောမော စ ယသသာ သဟ မေတ္တာကရုဏာကာယိကာ အာဂုံ ဒေဝာ ယသသိနော ဒသေတေ ဒသဒ္ဓါ ကာယာ သဗ္ဗေ နာနန္ဒဝဏ္ဏိနော ဣန္ဒိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယသသိနော မောဒမာနာ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိဋ္ဌံ ဝနံ ဝဏ္ဏု ဒေဝာ သဟလီ စ အသမါ စ ဒုဝေ ယမာ စန္ဒသုပဏိသာ ဒေဝာ စန္ဒမာဂုံ ပုရက္ခတွာ သုရိယသုပဏိသာ ဒေဝာ သုရိယမာဂုံ ပုရက္ခတွာ နက္ခတ္တာနိ ပုရက္ခတွာ အာဂုံ မန္တဝလာဟကာ ဝသုဏံ ဝါသဝော သတ္တော သက္ကောပါက ပုရိန္ဒတော ဒသေတေ ဒသဒ္ဓါ ကာယာ သဗ္ဗေ နာနန္ဒဝဏ္ဏိနော ဣန္ဒိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယသသိနော မောဒမာနာ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိဋ္ဌံ ဝနံ အထာဂုံ သဟဘူ ဒေဝာ စလမဂ္ဂိသိခာရိဝ အရိတ္တကာ စ ရောဇာ စ ဥမာပုပ္ပနိဘာသိနော ဝရုဏာ သဟဓမ္မာ စ ဣဇုတာ စ အနေဇကာ သူလ္လေယရုစိရာ အာဂုံ အာဂုံ ဝါသဝနေသိနော ဒသေတေ ဒသဒ္ဓါ ကာယာ သဗ္ဗေ နာနန္ဒဝဏ္ဏိနော ဣန္ဒိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယသသိနော မောဒမာနာ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိဋ္ဌံ ဝနံ သမာနာ မဟာသမာနာ မာနုသာ မာနုသုတ္တမာ ခိတ္တပရောသိကာ အာဂုံ အာဂုံ မနောပရောသိကာ အထာဂုံ ဟရယော ဒေဝာ ယေ စ လောဟိတဝါသိနော ပါရဂါ မဟာပါရဂါ အာဂုံ ဒေဝာ ယသသိနော ဒသေတေ ဒသဒ္ဓါ ကာယာ သဗ္ဗေ နာနန္ဒဝဏ္ဏိနော ဣန္ဒိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယသသိနော မောဒမာနာ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိဋ္ဌံ ဝနံ သုက္ကာကရမ္ဘာ အရုဏာ အာဂုံ ဝေဂနသာ သဟ ဩဒဓကချပါမောက္ခာ အာဂုံ ဒေဝာ ဝိစက္ခဏာ သဒ္ဓမတ္တာ ဟရဂဇာ မိဿကာ စ ယသသိနော ထတယံ အာဂ ပဇုဏ္ဏော ယော ဒိသာ အဘိဝဿတိ ဒသေတေ ဒသဒ္ဓါ ကာယာ သဗ္ဗေ နာနန္ဒဝဏ္ဏိနော ဣန္ဒိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယသသိနော မောဒမာနာ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိဋ္ဌံ ဝနံ ခေမိယ တုသိတာ ယာမာ ကတ္တကာ စ ယသသိနော လမ္ဘိတကာ လမ္မသေဋ္ဌာ ဇောတိနာမာ စ အာသဝါ နိမ္မာနရတိနော အာဂုံ အထာဂုံ ပရနိမ္မိတာ ဒသေတေ ဒသဒ္ဓါ ကာယာ သဗ္ဗေ နာနန္ဒဝဏ္ဏိနော ဣန္ဒိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယသသိနော မောဒမာနာ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိဋ္ဌံ ဝနံ Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṇnāgaṃ candaṃva asitātikaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassino. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇho senaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ.